Jotono no khulumkha ani channel o. Tongmano norok ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai. Omo wngkha eko Bhavan's Tripura Vidya Mandir ni bwkhaktwi rijak kha omo. Bhavan's Tripura Vidya Mandir ni bwkhaktwi rijak kha. Hwnkha hwnkhe omo naidi, affiliate to Central Board of Secondary Education, CBSE, Delhi. Hwnkhe omo Narsinghgarh boni address. Omo interview najaknai naidi. Application are invited for the following post sanjak kha naidi, PGT. Oro English, Biology, hwnkhe tei Mathematics tongo, Chemistry. Qualification hwnkha hwnkhe omo master degree sanjak kha in relevant subject with compulsory B.Ed khlaijakna nangnai, kaisa norok apply khlai mannai. Je master degree khlaijak tei compulsory B.Ed khlaijak English, Biology tei Maths tei Chemistry. Hwnkhe TGT ni bagwi hwnkha hwnkhe Bengali tongo, Mathematics tongo, Science, Social Science. Oro bo qualification sanjak kha naidi, honours degree in Bengali, je je subject o norok honours khlaijak tongnai naidi, Chemistry, Geography, hwnkhe oro bo sanjak kha compulsory B.Ed khlaijak hwnkhe se apply khlai mannai. Hwnkhe tei kaisa tongo PRT, omo wngkha hwnkhe bachelor degree with B.Ed khlaijak nangnai or D.El.Ed khlaijak tongkha hwnkhe apply khlai mannai PRT ni bagwi. Hwnkha hwnkhe norok tomungno PGT ni bagwi khlaina muchung tongkha hwnkhe master degree oro khlaijak tei compulsory B.Ed khlaijak nangnai. Tei TGT ni bagwi hwnkhe Bengali, Mathematics, Science, Social Science tongo. Oro wngkha hwnkhe norok o subject o honours khlaijak tongna nangnai tei compulsory B.Ed khlaijak tongkhe norok apply khlai mannai. Hwnkhe PRT ni bagwi wngkha hwnkhe bachelor degree with, omo khai PRT ni bagwi hwnkhe bachelor degree khlaijak nangnai tei B.Ed, D.El.Ed khlaijak tongkhe norok apply khlai mannai. Hwnkhe lab assistant ni bagwi hwnkhe Chemistry honours tongkha hwnkhe lab assistant ni bagwi norok apply khlai mannai. Hwnkhe naidi, application should, norok application no March ni 7 tarikh ni swkang noni je je documents tongbaimani application form no twlangwi norok boni office o thangwi application rwdi, je je qualification tongnai, je je interested tongnai, hwnkha hwnkhe norok 7 tarikh ni swkang application form rwdi, ulo no norokno interview ni bagwi sajaknai. Hwnkha hwnkhe ang omono ri rwano, PDF no ri rwano, application form norok tomungno nang tongkha hwnkhe comment khlai di, ang norokno ani description o ri rwnai, norok application form no download khlai nai manai. Hwnkha hwnkhe norok tomungno B.Ed, D.El.Ed khlaijak tongkha hwnkhe master degree khlaijak tongkha apply khlai nai di. Hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi, ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng situng, jotono no hambai.